Ekero orukiete. Ndukiete buya rende, ee lakini ndoche obogima mbobe bwakoba. Intwe toteba na obogima bwa biroro. Ee, ee gaki. Bobe style ki? Ah inche bono ndoche ase torochi, tinkonyara. Tokonyara style ki? Ng'ere sana nkwa ntebi ngobi. Gose nomanyete obogima obo omenyete mwao no tofauti bore na boria bwa nka. Ee tofauti nero aro. Bono aye oroche mbuya tore? Inche buna ndoche inche mbuya tore. Gete inche oro obogima nkinete narete. Ah obogima obo aro yaya. Ase ki? Ase ki ogokanera obogima? Ah nachire korora nte menye, lakini bono aye torochi mochando onde bwensi? Bono ng'ai nkororera omochando, omochando nagotebia totari kwenda egasi. Yaya gasi ki bono? Egasi ya maana ong'ete nangire kwenda? Naki nagotebia tomanyeti na inche egasi yane nokwenda ng'atie ebisige iga iga, ng'aterie abanto, ng'egwe egento ndie, ng'irane nyomba iga. Obwo nabwo obogima otagete tomenye. Bono ntabwati kende getabu noo ngochakera tomanye korora naki. Yaya, otabwati kende ng'a naki. Aye ekero kwandetete mwao igaa nkoebangete. Bono ekero gwachete iga iga, tikwamaete kebwese tabwate kende mbono akonya koeria. Yaya omanyete bagoteba ng'a obwanchani nkipofu bore, lakini yaya bono ndoche blindness teiyo iga. Inche nabugete buna kwandetete ngochenchia ore rende okore kende. Bono, ekero nakoboria, obogima omanyete nagokobomentera rigori rinene, bwango ng'eira ake, ekiagera ng'a akabesa karia gake tokonyora ase nkorusia korwa, aye namaguta otagete ogore, onya koyaka. Gose lazima ng'esibi mbe smart, bono otete ting'esibi tinya koyaka amafuta Bono amaya. bono ogoesibi totabwati egento tokoria. Gwatete inche maonga anya kogota. Gete monto okorosia obogima. Yaya obogima obwo nanarete korwa seito tingocha gochencheria mwao iga. Obogima, bono omanyete naki inche ngogotebia ng'a goika togende egasi amo, tokore amo, tonyore ekio tokoria torete nyomba igaa. Aye buna ondoche iga ninkore ekonda eh? Bono ngete ngete bono ngete aye tiri aye wife material? Eh. Inki rende otachete tokore egasi amo? Yaya gasi ki ekonda nero egasi. Aye toraisana, tiga ngotebie naye. Tindaisana ng'a naki tong'ea konda amo ekero nachire mwao igaa. Tiga ngotebie ng'a naki tiga togende tokore tiga tokore karia ake tokonyora twareta twaria, tonya gosukeria obogima igaa tonya gosuka ng'ora ng'ora ng'ora. Yaya konda yaya omanyete nonye korwa kare omosacha nere omonyene enyomba nere ogo provide. Bono tindi koreta karia ake ng'ete nagokora akabesa, ogore esabuni, ogore amabuta eh, Eh, eyio nero elifestyle amabuta baka narete. ntanya korora okoreta nyomba. Yaya nabo narete obogima bore igo lakini aye bono ase ekere yaya tagontebia ng'a ninche ngokora chibesa, mbesa ki bono inche Ase ogoteba ekere nakorire. naki eh, egasi Besa ki eraye nkong'u egasi inche nakinire ta, nere ngokora bakondocha buna nde iga. Chikonda. Bono tomanyeti kobwate ne chikonda agakorire. Yaya lakini namaete ng'a emegondo y'abande okorema nabugete na ebitugi ogosomba. Bono insombe ebi ngete na ebesa totaete, tiri ebesa totaete omoerio bwe rituko. Obogima obwo nobokong'u lakini rende inki ogonfosiri ng'a nanche ng'ende ekonda eyio aye togokora rende kwareta kwareta chibesa nyomba. Gete akabesa karia naetwe togende torosie rosie iga toirane iga iga tokore naintwe egento totabwati nyomba. Yaya yaya. Bono aye ebono torigie nonye ebiasara binde iga oigore ochake rende kwa provide eria efamiri rende. Ng'ai nkorusia ebiasara, onye tinanyora besa abwo. Tokorigia nonye chiloni okabese. Eroni onye onye nere namafuta echinto eye nyomba. Yaya yaya. Igo tari buya ogonkorera by the way. Inche tiangotebi iga nyancha amo. Inche onye tori kwana konde eye, inche ndoche na bono obogima mbore gochia ngoika okong'a bogochia. Bwakong'ire already, tari ng'a nkokong'a bogochia, bokong'ete. Igo bono noimoke torwa? Ee kei, inki nkorigia mwao oganye gochandeka bosa? Kwenda aye. Tinkwenda ase omonto orande osibie, inki? Igo inche kebose ting'isai nigo obwate omonto omong'ao inde substitute. Naye okogwera you are the cause here. Tari ng'a nimbwate omong'ao, lakini ase ekere. Aye ng'ai kwaigwete omogusi omokungu akonywa omogusi maiga, otagete korosia mochie ongete nabwate korosia omochie oo. Amang'ana amochie na omosacha okorosia. Buna twagamba tokaigwana inche nkarabwo gwachire ekondo twachire twanyekorire naende kwaimokire korwa igaa. Bono ng'ai oo. Oyo noria oyare kwanyorete gochia korosia buya ere. Ah, tari ng'a nanyorire omong'ao, lakini gose nomanyete nimbwate chifollower. Mbono obugete naye bweka konye neri yaani nakwanchete, lakini bono ama amapenzi aywo ndoche ng'a nkogokong'a agochia bono mh. Inki eke bono ogokwana? Tori ko provide, tori kombeka right, inki otagete? Ebesa nkoreta ande, keria egeke nkonyora, nkogora ore esabuni. Besa ki bono echio ntarochi, besa ki? Nkwa nkwanche otwende akagasi akwo twaenderere na obogima gose naki Yaya, otagete? konda tingokora. Igo bono okore naki? Gose mbere nyomba kwarete kera egento ntagete. Naki orame enyomba, akabesa karia ne kaisane tokona nobosio. Gose nigoro riao naye obwenerete komanya naki ogokora chisani. Ah. Obiakong'ete. Aye egento ogokora, tiga togende ekonda eye tokore egasi, tokore ase obomo. Bono onya koanga onya Konda koanga, tingokora. abakungu bande nkoro aria bakominyoka baretire egento nyomba barageirwe, Abwo mbarabwo. basukire. Okomboikani na abakungu bande. Eh, Minto nanarete obogima obo, nare kobera nyomba, kera egento ntagete nare koegwa. Bono ogacha okandusia minto, bono okang'ira gonkong'eria obogima, bono aye rora buna ogokora. Nakorusetie gose oigwe twachete tokacha buya tokacha buya nokwamaete. Igo Nomogeni ore? naeretete. Nomogeni ore? Naerete mono. Ee nakoretete, tikwamaete ase ogochia. Nabugete ngochenchia ore rende ekero namoburi ii, nabugete. Gete mbonte torosie obogima tochenchi nabo. Naende bono gwacha goteba oyo ning'o kwanyori gose nokobwata abande onyore gose ne chiforogo chiforogo. Ah yaya, bono aye inche igo ore gose na ebiashara okong'igorera narosie chibesa lakini konda tingokora pi, megondo ya abanto tingochi. Gose ng'irane nonye seito. Ontebie nang'ende nkoigore ebiasara, Eeh. ebiasara ebi ng'ai nkorusia ebesa ngokoigora, onye tori gochia koona. Gose echoke, na omosacha ore. Nkoreta ande enyomba eke eke ekonyora naye inche egento nagotebia gioka. Komenya nka iga aro tingogotiga nyomba, oboke saa tatu, ng'ende nchibwatie ebi ebitugi naende nkwara na egesire giang'uche. Gose nabo ebwenerete nanye korelax nyomba, eh rende. Aa, Eh, aa, aa ase itoka, kwareta mwane. kwareta tware. Nomanyete naye mama aigwe buna ogokoboka ogokoboka saa tatu naboka mambia nakoretera kwaria, otari kwenda ande onsi. Mama omino kayarwera bono iga. Na mama omino Obwo onyomete gose nobosoku, naye? obwo nobosoku okondetera. Yaya bosoku mboiyo ande. Inche bogima, inche obogima nabwo bonarete korwa nabakana na naikire iga. Bono enchera yoka goteba ng'a oo iga ekondo yagosinya ekondo, neri otagete gasi ki otagete eyobisi. Eh, nabo okong'ira nonya obisi, nanya kolona abanto chibesa iga, ebinto buna ebi yaani, Inche ebinto bogima, bigosoyia inche bogima chibesa. obwo tindochi gose ninyarane naye, nyanche amang'ana agotebi. Ah yaya, kebwese. Oimoke ore togende ekondo gose naki gwatagete? Konda tindi gochia, tinkaneti, nakande pi tindi gochia gaki. Igo nabo babwate chibesa bachie gokorosia buya kabisa omese Tari ng'a kabisa. babwate chibesa, eh rende nabo bagotema onye gwasinyirwe rende, tingotema rende oyo oranyare. Eh, ki gwasinyirwe? Igo nobabwate bono yaani tonokwana mpaka aro. Tindateba ng'a bono mpaka aro lakini mbakobora. Bono abwo nabo bono first 11 inche nairane koba esubstitute iga. Yaya you should style up rende orore naki omanyete obogima obo Goeta. digital tore bono tiga na amang'ana ya abagaka Tago- baria ba kare Ngondama onyancha. eh, tindakorama tindakorama Onte style up. nkorame nonche Okondama egesongo okoba negete kera sawa. eh, tindakorama aro tinkokorama togwancha Ah, onye togwancha togwancha yagokani. togwancha. Inche bogima otagete goesogia ime ocha otagete otare chigari otabwati kende. Tari ng'a timbwati kende, gwachete minto okanyora timbwati eh, minto nabwate egari, neri ntare gocha nere omwao igaa, naki nkonywa buna amari atato eh. Inche korwa kare obogima bore soft ninarete, tari iga otagete gocha kombeka chimbambarwa amagoko igaa na amagoro, tinkora bokaro igoro yao. Bankore omosubati iga igo oikaransete nyomba buna ogoteba. Mba mbayo lakini barabwo, gete otagete mbe buna barabwo. Aye ndigereria buya, otete mbe buna barabwo. Gete nomokungu erongo erosire gose bono otete kwenda iga abwo, okay nagotigire. Abwo arabia. Abwo ase abagonya gokobwatia bwatia. Abwo yaya. Nkagochoka obogima nkagotebia ninchu Nkio gatokore. nchogete, nkio nchogete, nkio ng'ete iga, nkio nkonye. Genda bono bagochoke. Nkio nchogete. Eh, ong'onchokere ekero gwaikire nyomba aa bono oyo. Eh? Totageti naende nyeni chibeku naye amabuta aya na amabuta otagete oyake na esabuni. Yaya ching'eni nabo tokobeka Origente ama- bakorore. Eh, ndabe buna narenge korwa kare. Ayio tinkwanchera nabo. Togonchenchera bogima aro buna okagete Abwo igo. tinaika inche nyanche amatiang'o tari nabwo tinaika. Ah tinaika. Tagochaka kong'ira ebirasi gete ebirasi gete ogokobia ase kwaroche koroche oche koreta iga. Lakini kere kwanditete mwao igaa gwantebetie ng'a nkokakamore ong'e kera egento ntagete. Bono onde, Kiabete. bono onde. Kwarorire abwo abaya bakamesete ase bakamesete bakorosia oo, oterere kabisa. Eke eke twamenyire iga bado ng'a nkwanya konyora kende aye. Eh? Torochi koreta are nyomba? Naye gwachakire goteba abwo otagete omese kabisa aka. Obosio bokoreta ne esukuma ya ikomi na naki eki ogoteba ng'a nkoreta ore? Inki kwanya koreta nyomba kiamana onye tari esabuni, ekebande ne obosio oboke? Inki kwanya koreta nyomba kiamana? Eki eke naki nkonyora, naki nkoreta, Gwasoka twasanga. saa kumi na mbili botambe kwamanya gocha na akabosia agake. Gose bono chibesa okare korosia kwa ebisagane isiko igaa. Naende gwasoa namang'ana ebisagane. Eh, chibesa Mate- rende kai chigochi korwa saa kumi na mbili mpaka saa mbili chia botuko kai ogocha kwenda. Chibesa kai chigochia. Ngonsaria ore obongo Ah, nyanchama. bongo aro tindagosari, oyo ekemanyererio ngogotebia. Abakong'u aye barue erangi, tinagotebi abasacha nobwate iga. Rende tiga nkobori rituko rigima, mbesa ki okorosia echio otari koreta Omanyete nyomba. tinanya konyora morembe pi, tinanya konyora morembe. Morembe ase ki? Igo ninche Amatuko ang'e ngochandete. amatuko ang'e aerire abere korwa magega. Eh, Aye ndoche na nobwate mbwate ki? nobwate enchera gete, kwarora abanto gete ase gete. Yaya banto ki? Gose inche Nigo nekemanya. tobwate goteba tutu ochie koraba, Eh. omese kabisa, Eh, bakorore. buna na yaya tari ng'a bandore na korwa kare nabo nakarabire igo. Bono Bono nkobori. bono no no notererete iga, Mm. eh, Mm. esuguma nkoria orende oche. Eh. Emboga ogoaka iga, tinakora inche nere egetigate esuguma, roro mbori gotigara nyomba. Igo inche naye ngokoragera mono. Gwacha orache ondoancherie Platon bono. Bono tingomeseti otigate, inche ndoche no Okamesi araria, nabo narenge iga korwa seito. Mm? Nabo Nyanchama. narenge iga. Nyanchama. Notete onkore omong'ina, emiaka yane etaraika. Nyanchama, Nyanchama tagokwana amang'ana ayio na buna Ke- kwana kebo- gwateba. Kebose ongechete, nateba ng'a naki. Tagoteba na mbare baga ote mara otebe na abakungu nkwera, mara otebe mbako mbaroka roche abaye baye chiforogwa. Ee mbarenge korwa kare neri ntabanchete naye goika nanchete lakini ase yaikeire otete kombuna enkoro. Already ombunete. Igo nase twaikire iga kwamwire bono otebe naende chiforogwa otebe. Ee. Mh? Ee nabo aranyare bono. Omonto okombekera amaisha ane abe fine buna arenge korwa kare. Kora iga. Maisha aya tinkonyara. Kora iga kwamboka. Ndoche nabo nokong'unchera nore obongo obongo bwonchokie. Nong'e ribaga ntegerere. Ah, inche nonye igo omae ninki omaete? Ase yaikeire, tiga ng'ende gochia it's over. Ase taiyo tokoirana naye. Tiga ng'ende seito aye bono tiga araba. Ochie konya korunda chigachi ase ime. Abakungu aba. Ai! Nkamoreta ndore gose nang'agachere omochie, oria oimokire, chigari atagete na amani anya goterera iga. Ah! Tangobwatekani baba osoro.